Omete lagok chemengech kobwanchi Jeiso, okochi lagok imandanywa. Kimwa Jehova kole nenywa bounatet, okochi lagok imandanywa. To lagok chemengech kobwanchi Jeiso. Boringo bayaya, boringo bayaya, pinga magoti tukuone tukuone. Hapo tukampigia makofi. Kikurena Jaruchana kokwani ko Kapchemoiwa nemi Nandi County. Ndai korok kokimi tienwogik alak chekibo ulimwengu. Lakini kinginyo kabisa kanisa orit nyitien tienwogik as chekororon kabisa che akot nguno kemi keboibochini. Kale amche ataune secular amu kilecho chi kora secular ndio inalipa. Yeah. Mpaka saa hii wale watu wananiambia kiitano gospel. Tulikuambia secular inalipa. Hii kirere chuket koba gospel saa hii imekulipa. Wanakuambia? So ngimi wat Kenya. Wewe unajibu nini? Walishaendelea. Hao waliendelea. Ni wasanii ama ni wengine ni wasanii. Kwala ko big fans ni fans. Lakini kiatelane aenge ako kiasiku. So aboisiechini Jehova akatieni chebo gospel sirudi nyuma. Do you regret ile ndakong'et mbaretab sita? Si regret. Amu saisi taku chamegei familia chuket ako chamegei sigikyuk ak ami komie. Happy New Year, mini chips. Happy New Year. Yes. Imekuwa kitambo. Last year mara mwisho kuonana. Imagine. In November hivi. No, December. Oh, December. Yes, yeah, December. Ilikuwa December. Ilikuwa the last program. Yeah. Like the first week of December hivi. Yeah. Thank you so much. Asante kewegun kongoi nikiba last year. Yeah. Karibuni sana sana na sana. Ulitubadilisha wardrobe. Thank you sana. Asante. Sasa hii tunapitiaga tu mini. Mini. Hii Sunday ni vai. Mini. Thank you so much. Karibuni sana. I hope this year tutaendelea kufanya more na more na more. Yeah. So tungependa pia kuambia kelechi chi tugul nemi sang wenye walikuja kusupport. Asanteni sana. Kabisa. Kwa sababu mlisikia kenye tuliwaambia ndio mkakuja hapa. Ngoberura Kamuktaindet. And we thank God ukikuja hapa hutakuwa disappointed. Utapata kitu legit. Yeah. Kabisa. So juu ya hiyo story. Tarangara. Happy Valentine. Asante. Happy Valentine. Kumbe unajua. Nilikuwa na ngoja tu. Hizi vitu unajua. Unajua. Uliweka nini? Sawa. Ongeza kwa hiyo. Kwa collection. Sawa. What do you understand Valentine? Valentine's ni about love. But sasa okay for me Valentine's haifai kwetu siku moja. Leo watu wanaoneshana love, mtu ananunua roses. Roses ninunulie kuanzia January. Yeah. Si Valentine's pekee. Tusingoje tu. Tusingoje tu. Mapenzi ni kila siku. Ama usinipeleke out leo peke yake, nipeleke hata January. So ukipata ka kitu toa 2%. Alafu watu wenye mnauzanga roses, msiuze February nini 14 peke yake February. Kila wakati muuze roses. Ngen koroma kiche imagine unipate tu Kipsot na maua. Na ni January. Na ni January. Ni sawa. Ule wakale si makosa yetu. Onyaiwe ka vile tulilelewa. The ceremony But still si lazima wewe ubebane hivi. Kuna watu wenye wanafanya hii kazi ya kudeliver. Unatafuta unaweza lipa mtu. Hata Chris unatafuta hata Chris unaambia Chris peleka hii mali. Huyu Chris wetu mmoja huyu. Na nimempatia kachai. Na umpe kachai. Anafikisha tu vizuri. Anaenda kufanya. So si lazima wewe ushinde unatembea na hii town. Chris hata badilisha serikali. Muna sign agreement. So in short, unaweza lipa mtu aenda ku kupeleke afanye delivery. I love that. Yeah. Chris. Anyway, ndio kazi ya Chris by the way now. So ilikuwa wiki ya Valentine, so kama hukupata happy Valentine from us. Yeah, kabisa. Asante sana. Alright. So kakemwa chechang rani kebendi county nebo Nandi. So kongoi Mini Chaps kailatech rani. Une ngalek. Kongoi baby. Namna hii agere umeniwekea something safi. Asante sana. Captain yangu imechorwa njia ya kwenda Kericho. So okay, I want to say thank you by the mochoro no tugul kikibekete kaniset last week kemwa ile nini. Kongoi kabisa en tugul chekisoiwe chekiyokuki. Thank you so much. Koberura Kamuktaindet ongetestai keyai boisietab Mungu matongengetien amun noton koberureche ako barait kiwatosiekyok. Kabisa kikuren ng'o pastor inye? Pastor nenyon kikuren Japhet Kemboi. Jafe, kongoi missing. Manyo lakini hii nilikuwa kanisa nyingine. So nyoiwaga lakini next time tutafika na captain. At least Joyce alifika. Joyce Langat kongoi missing. So AGC Sawe Local Church wanasema kongoi missing. Yeah. Sawa. So tenindet nebo rani kelen Jaru Jona. Jaru. Yani Jaru yo Jaru. Jona mwenyewe. Alright, mara kotot kainet ninye tomi ikose kabisa lakini noton amune sikekuren naitindet lakini kale naat village nenyi kabisa. Alisema tu tukifika Arua sijui wapi hapa tuulize. Unajua kwanza Arua ni kwetu. Arua ni nyumbani. Inge Kapchemoiwa? Najua Kapchemoiwa. Yote kebendi kabisa Kapchemoiwa. Okay. Arabu kieleje na mama? Muupitie hapo hivyo, mwambie wape mrusik. Na msichana yake ako. Msichana yake ako sawa kabisa. Thank you. So, alright. Kibendi kabi kwa isinye. Captain. Texton na EBF. So tukienda huko EBF. Kabisa. Alright, so number nemi on ko Mini Chaps ni order sai kage mo ilimuchi make an order nebo April sai as early as now. So fundi ndio akwe na ample time so kona bunu ngoraik komie ak anything neimache kotitinye lagok komi ngoroikab lagok anything chang. Kochotok tugul ong'alal ak Mini Chaps number nemi yo. Sawa. Kainet ko sotet nebo Mursik ako nemi chego kenyini. Eng nengung toko Mini Chaps. Kainet ko Mini Chaps. 2024 kora. Captain B ko kainenyun. Bye. Ketuyen en Nandi County. Happy Valentine. Area? Omi ground. Omi ground. Yes. Kararan kabisa. Asante. Karibuni. Reverend. Ini Ayo kongoi kabisa. Happy New Year. Happy New Year. And how are you? Fine, thank you. Happy Valentine's. Happy Valentine's. Yes. Oh yes. Karibu. Karibu. Amune gorani? Bye gorani. Ma gerin gullo lakini kaitu. Kaitu area. Yeah. Hello. Ya mune sini. Sabu sina. Chonje bwana. Kararan bwana. Kongoi. Asante. Asayo asai. Karibu nyumbani. Inawatingetoroja sai. Asai we kapten. Asayo asai. Karibu Olepka. Inawatingetoroja sai. Ibaibaenaje. Asayo asai. Keleja karibu. Inawatingetoroja sai. Karibu nyumbani. Asayo asai. Kapchemoiwa. Inawatingetoroja sai. Asai asayo. Asayo asai. Asai asayo. Inawatingetoroja sai. Toroja echa. Asayo asai. Inawatingetoroja sai. Asayo asai. Inawatingetoroja sai. Asayo asai. Kale karibuga. Inawatingetoroja sai. Asai asayo. Asai asai. Samina mwaita. Kichobotin ketoroch asai. Arawa mune. Kichenge chito nekikuren Jaru. Jaru mwenyewe. Korenyin oli? Koretab Jaru yuto. Nebirir anan netunye? Kakile Jaru. Netui nebirir haja birir. Birir nengwong? Birir nenyu. Birir? Ah, nito so. Mekere ko birir kabisa. Nyoni kiam rangi kabisa nyoni. Iro komiten nguno. Aki mame. Yo Jaru. Uitinye kainet kabisa. Yeah. So kitambulisha kabisa kikuren ngo ako ano kokwani kimieno. Kikurena Jaru Jana. Kokwani ko Kapchemoiwa. Kapchemoiwa village nemi Nandi County. Yeah. Kapchemoiwa. Kapchemoiwa. Ngo inendet? Sengene nyunet. Mekere kokorkinot. Mekere ngot. Mekere ile senge mekere kokorkinot kabisa. Korok kwa kijana nekwonge. Ngemi tuwan nguno ko chorwenyu. Kotam ne ni? Taina kule. Senge kora? Senge nguno. Senge nguno. Kasen brother nenyunet. Ikostono kabisa kele tieni senge ngung. Boiboiye. Itienwech is kiten. Kole na baibai kotiet yara boiboiyet nani berurot Kainetab Jesu. Nekitupche nemite batengung asai yo ketiense Kichobotin ketoroch Jesu. Korom inye en kasarta Ngene kijana. Koi neran kabisa en tiendo. Ingen Kipchoge labatindet? Kimakoneto. Konikere kwachonjo kouni. Motinye ng'olyo kabisa. Ara ikuren ng'o senge? Kikureno Teresa Cherwon, chepyosop kabarab Cherwon Komurongo. Uwe, chemenye Kaplamai. Ingen Kaplamai Polytechnic? Ak yundok anyun kesis kole akikwerte konda kole tos itoben ine. Korok isye ikere amuch kioinik. Akere chaik. Ikere chaik ang korik. Ak akere kot nemi kapchain tai. Ndokenyone as mutyo kole iwendi akoi kabarab Cherwon. Ko Kipchoge komi kimase. Ara Kipchoge matoko kijana missing kosir okeny. Taon akechek ko kono Rosai. Ala kumene ki lagok ko. Ndokwam korosik kiamde kimyet. Oh, hello. Senge. Sasa. Ng'ololchi senge ng'ung any amune sikotieni yani samun. Mwochi ng'olyo. Nyo iku mama. Senge. Kararan Jeiso ndikimoko Jeiso tametyenoti. Amoche itonon en kainetab Jeiso. Aikas kikolechi ne? Amoche ketoku eng lapkeiyetab Jehova. Mokimeche ke pichait no mi inat. Aikas Amoche itonon en kainetab Jeiso. Kakobetwo chomwoe, kakotokos moet. Kakotokos boiboiyet. So mama kikuren ng'o? Kukurena Basilisa Sing'oei. So Jaru ko weringung? Namba ata? Namba aeng. So ikure ne en gaa? Ikure Jaru kuyom kure kana? Akure Jona. Ikure Jona. So kimwoe ne akobo talenta nenyin nebo tiendo? Kilenjini ne en talent nenyin nebo tiendo? Alechini ikilgei. Kibunu ano talent kitieni ng'o en gaa? Kitieni baba nenyinet ak senge. Ani inye? Acha machini. Matinye ng'al mama. Okay. Kongoi mama. Kongoi kachech. So family nengung? Family nenyinet. Korun. Lagok ab sukul. Sere inye. Sere. Yeah. Kijana ko? Acting? Kikuren ng'o? Mikael. Kikuren Mikael. Mikael. Mikaeli. Mikaeli. Okay. So mama Toto ana kikure sweetheart. sweetheart tugul ama toto sweetheart. Kile Valentine wiki. Agere mi Valentine. Mi mwachi ng'alekab Valentine akasu. Mwachi ng'alekab nebo Valentine. Hey. Anan ko bedroom. Aja. Ai tiendo ng'ung agenge. Omete lagok chemengech kobwanchi Jeiso, okochi lagok imandanywa. Kimwa Jehova kole nenywa bounotet, okochi lagok imandanywa. Ometen ichek konai ng'alyotab Jehova, amu nenywa bounotetab kipsengwet. Kongoi missing. So madam, kaesho komwochi Valentine, mwochin inyendet. I wish you a good Valentine Day. Wow. I love you. You too. I love you too. Ingen nene kung'alali Kiswahili. Yeah. Mamkale. Ah. Yeah. So umesikia vitu tunasema sasa? Lakini huwezi ongea tu. Siwezi. Unaelewa? Naelewa tu but kuongea siwezi. Unaitwa nani? Naitwa Sharon Cherop Rono. Cherop Rono. Nyumbani ni wapi? Yani mahali ulitoka? Nilizaliwa huku Nandi. Tukaishi huku Nandi. So hujaongea Kikale? Zi bado. Bado. Gani ndio unajua? Hebu tuambie. Nasikia yote but kujibu. Unajua kujibu gani? Lazima kuna moja. Mwana ingen. Alejo kwa mwana ingen. Najua achamige. Yeah. So unaweza sema nini juu ya kuimba kwake? Ningependa aendelee hivyo. I wish her the best. Ushaonekana kwa video? Yeah. Sitaki mwa ng'alekab tienwogikuk. Kenai kele kitien tienwogik ata, imure ano, ako amune sitieniso. Noto amune sikemi. Sawa. Jona. Kikuno Boniface Itienei. Amokyini Jona kit agetugul nemie eng tienwogikchik. Alenjini kokilgei amu talendainyi, mat kotub talendainyi. Nga mitei challenges ko kotyem neimuchi komite Jehova, ngokur Jehova sait agetugul ko ki kaniset kora kesochin inendet ako inendet kora nekikwai kanisetnyo kotok eng tienwogikchik amu kingotien ko kiityene kanisa ko kilenjini kongoi amu kikotok kanisetnyo amu inendet. Ane amache amwoiwok kongoi akwek korok amu bandang'wong nekongomwoiwech Jona kole obwone keboiboitu amu chamakerok eng Kass TV. Ko kotom ketuitosi as tokoch ndokoch amwoe biik kole ndokoch. Ko amache amwa kongoi amu betutab rani. Kongoi amu Jona amu kingotoi tienwogikchik kotien ko kikiboiboitu amu tiendo kono okose olen tieni nobo lagok. Ko chang tienwogik chechang chekiotienso biik lakini mebwoti lagok. Ko kingotien Jona ale anga talenta nebo chi komitei amune en chito. Ko amache amwochi kongoi. Amache kotestai kunoto amu mwoiwech sirutikab Jehova kole boisie talenta yangu. Amache koboisie Jona talenta yani kotokomuchi. Amu ite wakati nemaimuchi kokakoyosit amache itoitien amu siacham bichu ko kiaker ang betut age kale Kericho anan Bomet. Komi boyot nikiocheni kunitok. Kotien kabisa nekinome gitaa. Lakini gitaa kingobut kole komwoe ng'alek gitaa. Ko amache Jona amache itien kunoto. Amu boyot nekiakosit melen kijana kuinye. Ko kiabaibaitu amu kingakas ong'ololchini ale bo kwong'ut Jehova amu kakachamene boyondoni konam gitaa. Kot komwoiwo kolecho kango kaobwa kobiye. Maiman? Ko kongoi amache itien kunoto kotoretin Jehova. Amu kinginyitien endai korok kokimi tienwogik alak chekibo ulimwengu. Lakini kinginyo kabisa kanisa orit nyitien tienwogik as chekororon kabisa che akot nguno kemi keboibochini. Kera Jona ko chito nekimache kole takinyoru kemot yani kielekeza. Kocheng'ei keeku choronok. Kole kimeche lakwet ngokwe. Yani keeku mentor. Ko kikiyan. Ak ketebi angot chona. So koune akoi nguni kong'eten onam eut? Maya chona. Ikilege. Ako ngiro nguno ko kokonyo at least a step. Mau atkinye kotou. Okay. So memwa kainet mara mi biik chekerin netai rani? Kikurenon Reverend Koko. Abo AIC. Okay. Kongoi mising. Mi step ne positive eng neratet nebo ng'oliotab Jehova. Kinyo Jona olinyo ko kimokingen betusiek chekakosirto kole. Nyoko ko kiingen kole atieni. Konyo nyokolechech oye ameche onama eut. So toreto. Koyote kikitou kenai Jona. Ako kekeronu Jona konyone komie. Melen as ile kimi kaniset agenge. Kimi AIC, komi ine kaniset age. Lakini kiiyan kocheng'ech. Ko kimeche kelechi Jona kongoi amu kiiyanech. Ndakimaiyanech kimateitu olinyo ako kimatakirikchindosi kot. Lakini amu ng'oliotab Jehova neitinye nekitinyin kora akiker ile mie inyo siketebi tugul ak kinetkei tugul kemeche kele namdegei notok. Mesarendan. Moroisi oret nebo kristianik. Kimeche kelechi kaniset nemi Jona kongoi. Otestai osochi Jona, otestai onam eut. Yemokyingei kiy amu imuch kotom koityi cho kikure achek ko konyor biik chetiendos chepkondok. Ako moroisi keit yotok. Ameche ketoret kenam eut Jona akwek chenyolu osubscriben kotom kot kosubscriben biik chebo sang. Osubscriben chi tienwogik, otoret okochi comments chekororonen eng olimbo YouTube as ma oli. Amu motoreti kemwochin kanisa kityo. Kararan ikebe YouTube asikobit ketoret Jona. Otherwise ko kimeche keboiboitu eng okweket amu you have no boundaries. Oite boit ole mebwotyin chi kole tos oitu. Kemeche kelecho kongoi sikoberurok Jehova iutoreti tienik. Karibuni sana, kikurena Susan Kogo. Atieni. Eng YouTube akurege Susan Kogo. Oye asome ngonyoru boroindo ak okwek ovisiten olotok ak oiwa subscription. Tashukuru sana. Kainak kekurena Julius Arap Wambok. Tilienyu Joru kuyo kamwoiwok. Ameche awekwa kongoi eng nafas nebo tai amu komuch obwa kapchemoiwo sikesich boroindo nebo kemwoito tindiotab Jona kokas biik tugul. Kongoi mising. So Jona ko kitoi usanii nenyinet ko kijana nekiming'in kot mising. So kingetuiye ak Jona kolecho kasich kabwatut nebo aingian ng'alekab usanii. Alechi ara itokchinigei nee? Kolecho mi tieni koacheru. Kokona akas. Alechi okay. Ko kitiendo kibo secular. Nekikakonin ikas? Nekikakona akas. Ak kikatiene Kiswahili. Kimwoe kit nekile cheesy, sijui cheesy. As after some time alechi Jona oye kaitien anyun lakini ngongaro future neng'ung'et ak tieni ak lugait nekeboisie inyoru competition korok amu ngomong murechun bo bongo ak biik alak cheingen kokwer Kiswahili komie komarahisi tiwe itien. Kowek to the drawing board. Ap kotoi kokomposen tienwogik alak. Kotun ndawek kolecho bas koaistoegei chun koanyo lainda. So the part nekiaplayen missing eng journey nenyinet amu kakebwa tuwai for 10 years. Ko ki that part nebo akochi the financial support. Inendet ko kiming'in missing, kimakomuchi kocher tienwogik, ki lazima kebe Eldoret by then, kerekoden eng studio, asiketa kinde CD, asikeproducen copies chekealdat. Ko kimakomuchi inendet. But amu ki chi nekikaro ale tindoi kakiletabkei, alechi chomwo afilen the part nebo financial studio, akiweke, akicheru copies chekuket chebo tiendo. So from there, Jona kotoi kotien tienwogik chebo kilos kamuktaindet. Abwoti anai ale kichorchigei kamuktaindet Jona amu kingotoi kotien tienwogikab kamuktaindet kotoi konaak. Ketach angot eng sabwesiek chekimi oli around oli kele ngu tos tien agenge Jona mi tienin. Kele kitieni cheesy yo, kele cheesy. Kiatieni ki hip hop. The first day kotienwok kitieme kole yo kingotou chebo Nandi volume 1 ko kirap kitomo anam. Kikurenon Cornelius Kipkoskei Arap Rono. Nekata bwana Chumba ne head teacher nenyon nekiyokwa kwa sababu ya huyu mwenzetu anaitwa Jonah Jaru. Ko mwimbaji nekikwai shooting tiendo ne Lenin omoto lagok chemengech kowanji Jeiso Oringo bayaya oringo bayaya pinga magoti tukuone tukuone hapo tukampigia makofi. So ako na kipawa, ndio maana nimekuja kudhibitisha kwamba tindoi boyondo ni kipawa. Ile talenta tano Mungu alitoa, moja ni wimbo, ya pili naweza kusema yeye pia ni MC wa sherehe, na hata ya tatu ni carpenter. Hata ameacha kazi huko shuleni amekuja hapa kwa sababu ya hii kazi. Ile carpentry ndio inamsaidia sana hata afanya shughuli zake za nyimbo. Ni fundi mzuri sana maarufu. Huyu juu jamaa tumekuwa tukiongea na yeye, na uwezo tu ndio pengine tunataka tu promote yeye. Akinunuliwa hata huyu jamaa akinunuliwa ile meza ya kupiga randa na kijule bago ini na abu hapa 100,000 ndakinyoru mfadhi sponsor nemu kotoret boyondoni eng notok kotoreti eng kebeberta notok nakilen talenta tano. Sasa huyu jamaa anaweza fanya mambo mawili matatu na hiyo ndio nyingine. Ko kararanen tienwogikyik every time kuhakikisha kora kole kakinyoru sautit neite Kass FM and every Saturday nabo kipinditab lagok. Kocham kuhakikisha kole kakinyoru kurato kora, na hizo nyimbo zake zimekuwa nzuri sana. Kakisome kityo kele ongetestai ke subscribe eng YouTube tienwogik sikobit kepromoten. Otherwise kwa niaba ya AIC Cheribisi ngiweki kongoi Kokwe Talent, kina Captain, kina Kipsot, ak the man behind the camera anaitwaje? Chris behind the camera, tunashukuru sana na tunawakaribisha tena. Siku hiyo nafikiri tutakuwa na huyu jamaa ongetoret weri tuvumishe nyimbo zake. Sasa kwa majina naitwa Rotich Naftali. Yure Naftali. Jaru ko pakule nenyunet. Amengune naiba jirani nyo. Ako tilia nenyu kora. Aleni kityo kikokilgei angot nguni yo kisemberishei konyone ra melen ingen yo kilen kasi ne kesemberishei tugul baadaye kole amche barekoden so supportena kidogo tunapea kitu kidogo kidogo. Otherwise Jaru alen God bless you yaitestai irekodeni tienwogik amatinye ng'al chetia. Kwa majina ni mchungaji Jemima Otieno, na hudumu katika kanisa la AIC Kaptagunyo. Na mimi ni mkaazi hapa Kapchemoiwa. Kwangu ni jirani ya Jona. Hapa tu. Hapa ni kwangu. Na tunashukuru Mungu kwa kutupa nafasi kuwa na hawa mahali hapa. Tumekaa na wao kwa muda karibu miaka 10 hivi tukiwa Kapchemoiwa. Na tunashukuru Mungu ni kwa sababu huyu ni kijana wetu. Tukimuona tunaona ni watoto wetu wakiwa na Sharon. Na tumetoka mbali na wao. Kama ni anything ambayo tuko nayo, wao ndio wa kwanza kushughulikia. So tunashukuru Mungu ni kwa sababu mumekuja siku ya leo. Kwa sababu ya wimbo wake ambao mumeweza kusikia. Na ni wimbo umekuwa ukitubariki. Mimi sijajua Kinande vizuri, but ninajua naweza imba moja yake kwa sababu naipenda. So tunashukuru. Na nimekuwa nikiwaona kwa TV mkiweza kuadvertise wengine, mkilete waibaji wengi. Na tunashukuru kwa hiyo kazi njema mnafanya. Mungu awatumie. Asante pia. Ngai naichu kekurena Teresa Cheruto. Jona ko cousin brother. Ko Jona kokilegei. Ako kiwekyini Kamuktaindet kongoi amun talenta nebo Jona. Kingotien Jona tiendo nenyinet netai nekilen kimotinye kweyot ak rani atinye kweyot. Kimotinye lakwet ak rani atinye lakwet. Ko Ko kiaboiboichi ak alechi Jona igilgei. Ko kit nekisome ko ngobit sobot ko kakokanapkei Jona kidogo. Hayo tu. Kongoi sis. Sawa. MC. Twende chini chini. Mimi ni waya. Waya. Uliza wewe. Unapenda nyimbo gani kama the best tu ya reception? Ya reception. Nei taune. Na taune. Niko kome monde u DJ kabisa hiyo reception hujafanya. Naanza na nini? Ya procession? Ya taune. Chama taune irurube gura. Katri. Ne. Okay, sen lakwet. Ai, achige bwana pa chepaipai na lenin. Chepaipai. Bargen. Ya sasa. Ai, ngetebe kaptain MC akine. Kone chukuk aeng. Tujueni. Che lazima kabisa amangune lakwet. Asa cherukwen neusegero. Ni climax kosa kwangu. Hiyo sasa ni climax kwangu. Oh, unamalizia huko. Na wewe ni climax. MC. Na mali safi. Ameje titienwech rap unajua saa zile ni kama mitambo kidogo ilichemuka. Rap kani ya ile kakile kimi besio kitini secular. Kiatini secular kiataune. Kiataune secular. Ya bongo style kitwa masuku. Ngap kiasiku nasene lakini melen. Ko kiatieni tenikilen. Ni wewe nakutaka ni wewe nakupenda baby, ni wewe nakuhitaji late, uwe wangu wa forever. Yeah, akin ya ni kora sasa. Akim ndakipe kuna hii ilikuwa inaenda rap ya. Kokilen maisha ni kama safari naomba vumilia, tutafika, tutapoa, tutakunywa, tutang'ara. That's why na barara kuishi kutafuta maisha ni nimesahau. Sawa kabisa. Kiawaya. Aka English lady. Yeah. Okay, Jaro. So kibun yoto kainet Jaro. Jaro kibun yoto. Ki kainet Jaro ko kibunu school. Kibunu school. Ki nickname. Ne kitaiwa choronokyo. Ako konama kunotok akoi bandit tiendo notok akatestai kunotok. Nguno tiendo kainet chu kikurno MC Jaru Jona. Jaru Jona. Awot eng YouTube. YouTube Jaru Jona. Une YouTube nengung nguni? YouTube nenyunet mayasine lakini tokomi ng'ony. Subscribers sai komite 5 point something k kami ng'ony. Hiyo ni views ama subscribers? Subscribers bado. So ulianza kitambo? Ulianza kitambo ngap kimwan asin kimwan bandap atau. Kingatau kabisa kowet ngin atau kito. Kowi kiangot kimanyoru angot nafas nebo performance. Kiwendi bisom kelino sasa. Akiamshio ketar shughuli keutyenan. MC anakusahau? Sawa. So ukiwa MC sahi? Kikergei atau sinitok chu chep gospel si ile. Ko kiui kabisa kiangot nga awolami function mali ku kanisa ku nano. Ko kimakitambona. Lakini kitambona biikab area. Ingen biikab area chikikono support. Biikab community ak kaniset chotok chikikono support. Ko kindamite volume 2 ko mait acheru tiendo ak kipkichutenik lagokab sukul cheribise. Kotai cheribise aleni kiyotok kimi chairman Arap Lagat. Ko kiyanwo melen kisasa amu ngalen okere luo area. Moker lo nguno ko biik chechang ko imi ng'weny kesasin ikere keboru madharau ne lakini kiawe ibosom arap Lagat ak teacher Amos Chumba ko kiyanwa ak kechute tiendo nebo lagok en ako na wimbo ikanipeleka hivyo. Saizi maya. Alright. Kuna mtu aliona talanta yako akoker kole mie kebwa. Ingen? Kuchamwachi kale upelelezi DCI namna DCI chini ya maji. Chepkokei Prudence. So ni HMet na ni jirani. Ni jirani wapo juu. Ni watu wako na roho mzuri wa kusaidia watu unacheki. So kokerin Chepkokei nguni lenjini ne? Alejini kongoi kabisa. Sikotoret Jehova akonapten. Yeah. Wow. So kakas kora mwalimu kamwae kole unafanya carpentry kale iyae kora carpentry eng sukul. Ki nguno amu ingen tienwogik amwaun ale tienwogik ko ndoi challenge. Tienwogik ko ma kit neirekoteni ak ishuten video ak kolipanin. Ui. Ako tiendo sai man iwendi ibirekoten tiendo ndakachuten video kekon CD no. Ko sai makwale biik CDs. Sai koui makoi iwekun tiendo angot. Amu sai sikoboisie biik USB. Ko makoi ial USB ak kemye nyeinde tienwogik ialde. Koyache ialde expensive koui kora maale biik kora. Ako bun biik oret age ne nyumnyum. Yani oret ne rahisi. Sai kwendi chito ipkwal USB eng yun ak yekwo kodownloaden tienwogik konde USB komakonyo kwolun CD. Konde simet. Konde simet anan konde simet direct. Bas ko kiaker ale apart from tienwogik ami side hustle. So side hustle nengung ko carpentry. Carpentry kicham komutata fundinik. So wendi ole undoi hizi? Hizi mi naunda. So hii carpentry kabisa ni class anan passion. So nikitaka kitanda 5 by 6. 5 by 6 mi nakuundia. Nima ile? Koiri ne. Nimeunda kiachop angot saizi kokichopchini Cheripisi last year. Kichopchi Cheripisi double decker. Chebo sukul. Chebo sukul ngap kinam fundiot aje kinam fundiot sikosirech. Kechope. So tom kaiwe sukul equipen your skill and skills chebo carpentry. Toma. Toma amu ane koategemeon gaa. Ikere nguno tegemeanan msasi, tegemeanan cheketupche ako akonye family kora. Ak kiam ki family nenyunet wife nenyu ko kisirto mama nenyi. Ko ndasirto mama nenyinet kometaiwa lagok chetupche ak wife nenyunet. Nguno aribe asomeshani mi sukul sai ako mitei chukat sukul kora. Ko nguno kiangot kotomo koba lagok sukul ko kiang'ete kiategemeon gaa, kiawendi hustling ndio sinyata atoreti gaa ak atoretigei kora. So ngile tegemeo eng i number 2 is eng lagok che alak chun koyae ne? Mitei lakini ingen terter chito mi ngalen ingen chito ngap kesich lagok 10 ak chemi kanyo toret family ko number last. Ko number last. Lakini alak chun komi mite wako. Wako. So wewe ndio uko hapa na mama? Mi ndio niko na mama hapa. Kisirto baba nenyunet. So yu kimi ko gaa anan korengung? Gaa yu ko korenyu yo mito yo. Nebo mama ni? Bo mama ni. Ko nengung no? Ko nenyunet no, yeah. So inye ne somesani lagok chebo gaa in-law nengung? Mother in-law nengung? Mother in-law nenyu ak chechuket. Ak chekuket? Ak aribe. Cheotupche chemengech kotokomi sukul? Chemami, mi chemengech en kikotar sukul. Mitei gaa. Kikiberur ak lagok ata? Kiberur ak lagok 2. Yeah. So cheiribe sai? Che mi PP1 komi Nebo komi grade 1 komi bibi Kabin Lois. Yeah. Mite class 6. Ako mite age mi niki kimtar sukul ako betito kole kiek kimeta lakwet. Kero jana na ko iding kole ko kibo So iribe tugul. Ribe. Yeah. Irelo kasit. That's why ikere nguno ko suppose saisi amu atinye koba kenyisiek 2 amacheru tiendo. Sai angot kikotebena biik kole kiolya macheru kole biik amu kitorto community. Kiangot acheru volume 1 ko kitorto community koiwo harambee ashooten video. Yeah, volume 2 ko video, ikere video hii. Ikere video komache chepkondok. Ko chepkondok kichanganwa ko kiamegei video kityo ako borok. Volume 2 ya nyekoiwo nini nyikechanganwa volume 2 kora ko video kesupportena. Acheru keshooten lakini kitu mi balance ya producer ako sai tu producer chebo volume 2 ako ya chebo volume 3. Producer wangu anaitwa Bosco Mpati, ni mtu mzuri. Tuko yajin volume 3 ya acha volume 2 volume 3. Siling ata che yaje? Amu volume 2 ko album no tienwogik. Album lakini melen tugul ki album kidogo. So total che tuko yajin kwa acha karibu 20,000. That's why so itebi more than 2 years. 2 years imagine. Kwa maile na mnakutana. Si tuko naye mtu mzuri. So mkikutana mnaongea nini? Tunaongea, si anajua mimi ni asala amekuja mpaka hapa nyumbani anajua vile niko. So nginyoru taman na akusaidia tena sasa. Yes, hata saa hizi nikitoa wimbo bora nipeleke kidogo. Kwa deni. Naongeza kwa deni. Mpaka siku yenye nitafanikiwa ndio nitamalizia. Mwambie Bosco, anaitwa Bosco. Bosco. Mie Oliver Nandi. Na producer wangu Roba. Roba ni mtu mzuri pia. Huwa anaenda na record alafu andaye. Yaani kwa hii na le kwa hii tena. Alinga bosa. Hawana kudai. Roba anadai. Ngapi? Anadai saa hii lakini si yake si mingi. Roba anadai 3K. Yaani si mingi. Yeah. Yaani that's why kia boss ngora kaleji ngotu komunje. Ngalipan deni. Ngakilge salipan deni ti satesta tienda. Yeah. Ikilge. Acha kile. Agere itinye responsibility kabisa. Ara une nguni tienda. Inakulipa aje sasa? Tienda ko malipan tienda. Tienda size ko yakawe MC kole kekura kakekuna kidogo konotok nilipana. Lakini tienda kotom kolipana. Amu tienda suppose kolipanis kokait chemokotin. Viewers chemokotin YouTube. Sikolipan tienda. Jita nini YouTube exactly? Wana channel mbili YouTube. Kuna moja inaitwa Jonah Rono. Jonah Rono na kuna ni mbili. Nilifanya hivyo juu niliambiwa kinda chernetai kelecha in suppose itinye sikelipan YouTube ko kesir kainaikuk the real name. That's why unaona Jonah Rono. Ngani yumo. Nilitanganya. Hapo nilipelekwa Daro. Ili lazima baadaye. Lakini so ufunge basi ingine iko na 41. So itinye two accounts. Jonah Jaru. Lakini yenye nafanya ni Jonah Jaru. Ile ingine ndafunga Jonah Rono hiyo. Ngone kilechin ati lazima kesir kainaik. King'ala chi eng yo konda class ngalen ingen tuk che nini che tienwogik kyuk. Kimeche chito haraka inaake sinyoru chepkondok. Ingen sinyoru mwalimuinik chechang. Lakini kolechin bisir chemi ID. Bisir chemi ID. Wah, sawa bwana. So kuna kakomwa were kai kele tilya neng'ung'et lakini pia alikusupport financially. Alisupport. Kole ine kimwaun kolechin bibwat iwelel at what point nekiwelel kabisa inyon gospel. Ne nekibibwat ak inyimwochi ile kawe. Kimwawa biik. Kimwawa biik chekachang'a kolecho nyo gospel. So ako kiatinye tat nini kikale amche ataune secular amu kilecho chi kora secular ndio nalipa. Mpaka saa hii wale watu wananiambia kiitano gospel. Tulikuambia secular nalipa. Iib career yenyunet koba gospel saa hii imekulipa. Oh, nakwambia. So ngimi wat Kenya. Wewe unajibu nini? Alishaendelea. Hao waliendelea. Ni wasanii ama ni wengine ni wasanii. Kwala ko big fans ni fans. Lakini kiatelane aenge ak kiasiku. So aboisiechini Jehova akatieni chebo gospel sirudi nyuma. Do you regret ile tachonget mara tatu? Si regret. Amu saisi taku chamegei family chuket ako chamegei sigikyuk ak ami komie. Mami mamakei angot chepkondok sinye matoreti. Tai inyoru chepkondok chetoretin eng sobet. Butulet. Itinye butulet. Itinye butulet. Irue nekararan. Ilachigei. Hiyo ingine by then bonus. Mara imagine usinye deni lakini tinye kalyet. Tinye kalyet. Ngotatenit Kenya. Anyolu kiache Kenya. Anyolu ache Kenya. Mara maisha si ndio? Ongeza tu kama wewe. Mukera bruda. Okay. So lakini uko sawa. Ki make the right decision. Akere ngiro paka akere ale ainemie Jesu. Miten nekikochin volume 2 nelen akere koyae nemie Jesu, akere koyae nemie Jesu, koyae nemie Baba, akere koyae nemie Baba eng sobenyun. Bas kokaitu kaker akwai makenyi Jesu. Amen. Ko akere ale nguno ko nerupe ko chepkondok. Bas very soon akweri karit. Amen. Man, yondolo. And your wife koyae ne? Wife ako mami. Mite tuai. Yeah, naona area. Ako tu anaona area. Kuna song nebo murenik. Murenik. Nebo murenik? Na kiatien. Kibwat. Wendi ano? Kingitikino. Aririwe murenik. Kiba pa nini pa murenik ko kiamche acher murenik. Angot ngisub choton ko kiachere murenik. Akot videos chekiboishe. Ko kiachere murechu aleni kokimikitu. Koik murenik. Ingen sinyeni muren komelen yeku muren kityo ak yutum. Moche yeku muren kekerin nga yeku taitab gaa. Yeku muren ko kotegemeanen community ak emet. Angot sinye melen lazima koi muren inye chepkondok. Angot meche chepkondok tai koi muren. Nengewach eng jirani konyendet ni iwendi isoru jirani. Nengele ornat teta le jirani meche koi teta konyendet nimine. Mati ingen biik chechang ko kikoik walevi kibokcho okurekei murenik. Nangot nda wache en chepyoso kole obwa otoreto ominwa teta kong'ete komami murenik choto mi komakomuche. Makongen. Makongen. So kichere murenik kole murenik murenik. Ak acher kijanaek kitok mong'u tumdo ak kijanaek tugul. Alechi kiacher alechi korib heshima. Ingen mi kijanaek chemong'u tumdo ak kinyi koker kole kakoik murenik. Ko ndaker kole kakoik murenik yani kerekei komi barak kotai kosas biik kotai kobir biik yani ko kiacher ale ngotebi ak heshima ak kosich heshima sikotekis chitugul. Ingen heshima sinye melen kitekis chito neo inegei. Kitekisi chitugul chito neming'in, chito newose, chito nelya. Kabisa. So tienwogik ata nguni tugul? So far atinye tienwogik chekiacheru video ko tienwogik 15. 15 chebo video. Album 1, album 2, album 2 ak 3. 3 yeah. Netom ilipan. Lakini nitalipa amesochanganua. Amejiko na tatini. Na tatini iko na tien. Yeah. So imache 23. 23. Sioni asukumanji Bosco. Akot ale ko mutai kong'ete komie Bosco. Imong'u ake. Next week awe studio ibacheru tiendo akuon maisha. So ameche Ikoite namba siketaretkei is tugul. Biik chekerech nguni ingen kenemu 10 bob, 20 bob. Najua utalipa hiyo deni. Mwachin choronok ile atinye denit en producer ak akose takityen lakini makanyite ates. Makanyite ates denit. Ache sai kong'eten ka studio. Kikituye ak Roba en nini nebo Masir. Koleja Roba kibetyen kakit isobe. Matebena chepkondok lakini kile kityo kibetyen. Kikwong'en kidogo. Lakini at least irecognize ile atinye denit. Atinye denitab Lakini is meche ibirchini kityo kikati ilechini tomo kochobak angen. Ingen kesis kole kokwo kesis kole kibetyen. Lakini Bosco cham kemite twai Roba kole kidogo amu Eldoret. LD. Ng'ololjin biik. Bas. Amache osupporteno sai mutai awe studio. Acheru audio, acheru video, akotestai maisha, akalipan denit. Amache akonak numbers 0719 385 882. So kainet ko? Kainet ko John Arono. John Arono. John Arono. Jaru John ko bo tiendo. Lakini kainet real ko John Arono. Kongoi. Ak chem kwa amache nini kora si kwakere ale kasi ni ufundi ni carpentry kwai. Akere ale kwai kufundi ya. Meche kekonin kasi. Ndakanyoru support kityo kole nebo mashinit sayotchigei. Mashinit nekamwae mashinit noto nakibire randa. Ayotchigei akang'et. Nekichile bakoyot silechini? Silechini. Sikotoreto kora arekoteni tienwogik akaribe family kora. Akasomesha lagok chekai kora. Aingen ngokakosop chito sinye agenge kokasop community. Ngakasop nguno akasop community. Kele mentors chekuk karap koko Reverend ak osotiondenyu. Kale memi kanisenywa lakini mi kaniset aino? Ami ACK St. James Kaplemai. Abo Anglican. Ko Reverend ko kindawe ipkotacha ako kiakochi tienwogik chuk kokas akolecho kororonen. Ak chem kolecho atestai acheru kunoto. Ko kiawendi volume 2 bacheru volume 2 alechi mamache as mutai achas amache imwowo ilecho une tienwogik chu amiti studio une kolecho kororonen kolecho bicheru. Ko biik chekikoribo. Sawa. So tos tiweke olin ngakase uok nekalen kikotoretin kale tomo kemeten nguni inyegei. Tos worried kole ngometeni Acha maweksei kamwae inendet en ng'alekab financial kole tom koyam kemetanegei amu tom amuchigei. Sawa. Kongoi. Kongoi mising Jaro. Itinye ng'oliot neimuch imwa mara komakitiny ak ikose komi muleldo imoche imwochi fans chekuket. Aka kitare is kemwa atkai ile kainyoru ng'alek cheimeche imwaite chebo Valentine. Amwochi sweetheart nenyu. Sawa, samwochi, meche komi yutok samwochi. Sikokere television. Sai mwochin choronok fans chekuk ng'olion ak itaren nebo sweetheart neng'ung. Silechi atinye surprise. Ngokasen TV. Ngokasen TV. Sawa sawa. Tamite ministry. Tami kabisa acheru tiendo in fact angot kandara angot Kipsode kokaker kawe studio. So awendi acheru tienwogik cheumpya ak akonyitok ak chem awekchi kaniset kongoi, kaniset nikinama ak awekchi kongoi sukulit noto en cheripisi noto kisupporteno ak chitugul nekisupporteno ak awekchi Chepkogei kongoi, kongoi Chepkogei sikotoretin Mungu akonapten. Sweetheart. Sweetheart. Taben this camera iren. Oh, ne? Sweetheart, I love you. and I'll always do. Kongoi. Very precise. Jonah Jaru. Jonah Jaru. Yes. Sawa sawa. Ako yoto abwati akine ale matinye ng'olyo. Yeah. Ngelechi kityo choronok is kotoreti. Kongoi. Simatokotebenin roba kolechin Tesobe? Boscom, agor komie Boscom. Agor komie Boscom. Yeah. Sawa sawa. Kongoi bwana. Kongoi. So bitienwech which song? Ngatienwogik agere koyae nemie Jesu. Agere koyae nemie Jesu. Agere koyae nemie Jesu. Agere koyae nemie Baba. Agere koyae nemie Baba eng sobenyun. Ngakosane rabio. Kiaina ina tieche keldo. Nguna atieche kweyot aina ruwe buch. Nguna komi bekyok aina cheng'e lakwet. Nguna atinye lagok aina cheng'e kasit. Nguna amite kasi aina cheng'e sobot. Orochu angot kipsot. Agere koyae nemie Jesu. Agere koyae nemie Baba. Agere koyae nemie Baba. Agere koyae nemie Baba eng sobenyun. Aina kiatinye deni. Nguno kwalipan deni. Mara iwei roba. Sawa ngebe kibiketenis ak biik tugul. Sawa sawa. Sawa. Jaru. Agere nemie Jesu. Agere nemie Jesu. Agere nemie Baba. Agere nemie Baba. Agere nemie Jesu. Agere nemie Jesu. Agere nemie Baba. Agere nemie Baba. Exavenue. Aina tieche keldo. Nguno atieche kweyo. Aina ruwe buch. Nguno kanyi bekyoke. Aina cheng'e lakwet. Nguno atinye lagok. Aina kete baskilit. Mutai akete karit. Aina cheng'e kasit. Nguno amite kasit. Agere koyae nemie Jesu. Agere koyae nemie Jesu. Agere koyae nemie. Yes, tiendo nemwoe kole agere koyae nemie Jesu. Noton ityeni mwoe en yon imiten ikere koyae nemie Jesu en sobeng'ung. Ayoni ale ng'olyot nemwoe ko yae nemie Jesu en sobeng'ung. Noton amune kakwai nemie kotkeitu kokwoni kibore Kapchemoiwo nemiten en Emgwen County nebo Nandi. Ako kakenyoru tiendet nekikuren Jonah Jaro. Yes, noton kainet en rani. Noton amune sikele nai tienindet ko kakebwan sikobit kenai inendet en rani. So kotomo kemande en yu ko amun kitaren tiendo hii kunokoi boroindo kidogo tumwoe ng'olyot nebo mwisho asikobit ketaren. Kongoi missing kyokeron en audio anan kyokoson en audio rani kekerin en TV. En TV direct. Yes, mwochin nebo mwisho. Agere koyae nemie Jesu. Agere koyae nemie. Mwochin ng'olyot biik chekerun nebo mwisho. Amwae kongoi awekyin kongoi Jehova kabisa amu chu kami sahi ko Jehova amu kamugetab Jehova. Nguno alechini Jehova kongoi, alechini fans kongoi, alechini kongoi akwek Kipsot. Asante sana. So pirwak Jehova akokanapta kongoi. Kongoi amu kawaitu. Kongoi missing. Karibuni. Yes, Kipsot. Mwa ng'olyot akobo Mini Chefs. Kongoi Mini Chefs, asante sana. Yes. Lakini ke unakakile yako ni moto. Moto wa kuotea mbali. Lakini tugul ko mat. Yeah. Sawa. So kongoi Mini Chefs. Umetuvalisha leo, asante sana. Mautie kora Prudence Chepkogei. Yeah. Akile kaa oling'wany komalo. Mi bata yo. So ikatwech kora mama ak papa nebo Prudence. Yeah. Alright. Ndama inendet katamakimi Nandi. So kongoi kora eng tienindet umetukaribisha. So ngesupporten tienindet akoi next week matinye ng'olyo anendet. Kongoi eng cameraman Chris, asante sana. Then the camera komi kora ngo. Kimiten kora kimi ak Late Kid Kenya. Yeah. Yes, asante. Ama utien kora kurgate kwa director age coordinator Matthew Nairobi. Asante. Alright, akinye fans nenyo. Bye bye akoi next week. Ako wikit nenyone ketien county neng'ung'et kimiga amun naitindet komakileweni kitu komoswek tugul. Bye for now. Agere koyae nemie baba eng sobenyu. Agere koyae nemie baba eng sobenyu. Agere koyae nemie baba eng sobenyu.